Jokong kawan awak nebo. Kalau di Ambon sampai sangat limu tak kayak kodak ya warga. Ada. Pembelian boniki ya pulang.
saruang saban ko dukun oi sarang hari di celia udana pakai kain saruang saban ko dukun oi sarang hari Najalang tiba salamai datang oi gadis sapona tantu namuju oi dek mancalia musadi urang takkan nasirau awak nalamo oi dek mancalia musadi urang takkan nasurau ti awak nalamo batanyo denai pakai dariri nan bakain sarung itu siana monyo lainan bakain sarung indah babini delainya sadang marando imanyo kini dah tolonglah jawe batanyo dan kini sawa capua oi jan mandake ubana sawa bake denai anggo jabaun jari yang muda malangko jadi naik alun salasai nak bujang murang bagat 20 karam deninyo okoreninyo dimanyo ay mantan dua boy mangkonyo inyo sawa denai bujae dek sawa kini lah bali mobininyo ayang mo adia labaun patai usanyo adi among ngujuwo karam deninyo okoreninyo dimanyo olanyo kini Astrat lah sih lo